Amen. Praise the Lord. Amen. Na tamata ga na vakamacalataki au, na yacaqu o Wati Mataiwai, me nau ARTQ tiko ena Tailevu South Zone, ena Delta Region. Vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga ni digitaki meu mai liutaka tiko na team Eastern Deco ena noda family conference ena yakavi vinaka nikua. Au rawa vakalavetaki na Kalou ena nona ituvatuva kei na noqu bula ena yakavi vinaka edaidai. Au sega ni namaka meu mai liutaki tu vakaoqo. E oqo na ka ga e rawa ni cakava na Kalou kei na noqu bula ena loma ni yabaki oqo na 2024 ena bogi vinaka edaidai. Na veika me baleta na lukutaki, sa mai digitaki kina, sa mai vakayacori e dua na comms, me keimu veitalanoa kina na all the RTQs, vata kei na assistant RTQs, ena associate RTQs, ena siga vinaka edaidai. Au rokovi kina na Kalou ka vinaka nikua sara na keitou, vata au vakavinavinakataka ira na nau, nodra lako cake tale ga mai, era mai keimami veitokonitaka vata na kena mai qaravi na cakacaka ni lukutaki ena loma ni hall vinaka oqo ena bogi vinaka nikua. Emeni. Keitou raica na kena mama, keimami liga vata, veitaurigataka vata ena yakavi vinaka nikua, na ka rawa ni cakava ga na Kalou. Emeni. Me vaka kina oqo na irairai ni vanua ni soqoni ena bogi vinaka edaidai. Kau challenge-taka kina e dua na yalo ena bogi vinaka nikua, kevaka beka vakarorogo tiko mai ena gauna cava ka rogoca kina na clip oqo ena bogi vinaka nikua, veivakauqeti vei kemuni na nau, na radini talatala qase ena bogi vinaka nikua, da veitauriliga, da cakacaka vata ena cakacaka e kacivi keda kina na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Emeni. Kevaka sau levu na ka o vakadusia kina nomu iyau ena yakavi vinaka edaidai, e dua na siga au bolei ira kina eso na nau ena siga ni vinaka nikua, ni ko vakalusia eso na ka ena ukutaki. Emeni. Na Kalou ena sega ni sega, ko na sauma votu vei iko ena yakavi vinaka edaidai. So, bogi nikua na sega ni guilecava, sega tale kina vua na Kalou na vakavinaka vei nona tiko ga ena bogi vinaka nikua.